salsa nos dice. Esa gente de Santa Anita, Clacotenco, ya nos acompaña. Échale mi país nos dice. Venga la salsa. Y el tomate. Ándele. Escucha mi salsa nos dice. Ándele. Ese famosísimo Chiqui. Oye, ¿cómo dice? Ahí. Y aquí fue la gente del sonido Casper. Oye, lo sabroso. Ahí está una especial para. Ahí está una blanquita. Oye, ¿cómo dice? Para el negro. Oye, ¿cómo dice? Ese famosísimo Shrek que ya nos acompaña. Ahí está una especial para ese famosísimo juez, el César. Ahí está para el Iván, 100% sonido camionero. La gente de Tláhuac que ya nos acompaña. Venga, sabrosa nos dice. Ahí, ahí. Ahí con especial para esa gente de San Agustín Otenco. Venga, sabrosa nos dice. Ahí con especial para ese tuto rumbero. Doble S, Sara y Susi, ándale. Se va mi salsa, se va. Este es una especial para ese negrito, el negrito del Sololoy. Oye, ¿cómo dice? El azul, que presente luchadores de sonido camionero. Se va la salsa, señores, se va. Hay que poner especial para la pequeña Abigail. Hoy sus 15 años, felicidades. La presencia de sonido sensación cariños, papi. Damas y caballeros, hasta ahí nada más, por supuesto, este tema de la salsa.